Kereta, kereta, kereta. Awas, awas. Mundur, mundur. Pompaken tadi rumah ya. Jumat. Kok gendeksa, oh. Balik arah parit ya. Lah masuk ke sini, Bang. Hah? Lah masuk. Ya, ya, ada, ada, ada. Ah, lembu isa, lembu isa. Apa? Lembu isa. Wih, tak lah, guna batu itu ini. Batu dia, oh, tang-tang, batu, batu. Sangkut. Sangkut. Sangkut pecah jadi dua. Mana terjebak? Hah? Sudah kami lagi. Eh, suruh, suruh dari titik, dari titik. Sana. Atas sana, atas sana, suruh. Senyum kemarin, Amin. Betul. Lah, dah.